Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Marilah geutanyoe meumuji Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan salawat dan salam marilah geutanyoe curahkan kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada al dan sahabat beliau. Takzim penghormatan geutanyoe mandum kepada ulama-ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama yang muktabar yang mantong na sidroe sapat teuk jinoe di donya sebagai lampu penerang agama geutanyoe. Juga yang kami hormati kepada seluruh hadirin dan hadirat yang telah hadir pada tempat yang sangat mulia nyoe, geutanyoe bersamadiah kepada nama-nama ataupun kepada gurée-gurée geutanyoe ataupun kepada ureuëng syik geutanyoe dan sebagainya. Yang mana setiap doa-doa yang geutanyoe panjatkan bermanfaat kepada siapa pun yang geutanyoe ucapkan. Di antara kelebihan-kelebihan yang dijok lé Allah Taala kepada tanyoe yaitu berdoa. Ya. Nyoe berdoa nyoe kon sekedar geutanyoe meulakée bak Allah Taala, tetapi doa nyoe adalah ibadat. Maka jih dalam hadis na dinyatakan, "Ad-du'a'u mukhul ibadat." Doa itu otak daripada segala ibadat. Inti daripada ibadat adalah doa. Ha. Geutanyoe tameulakée bak Allah Taala nyan ibadat, kon sekedar meulakée-meulakée mantong ibadat. Kiban maksud jih? Adak Allah Taala hana geujok peue nyang talakée lé geutanyoe, tetapi geutanyoe ka geujok pahala karena berdoa atau taberibadat. Hana geujok peue nyang talakée. Talakée sehat, sakét cit mantong. Talakée raseuki, gadôh nyang na. Hana meutamah-meutamah. Tetapi, bék taseudih lé geutanyoe, karena sebenarnya nyan adalah bak tameudoa mantong nyan ka na raseuki geutanyoe. Nyan. Bak tameudoa ka geujok raseuki lé Allah Taala. Peue raseuki? Raseuki meurumpok meudoa. Nyan. Kon raseuki geujok peue nyang talakée, peue nyang talakée kon. Inti jih geutanyoe ateueh nama ka tameudoa nyan ka raseuki, yaitu ék tameudoa dan geutanyoe na keuseumpatan untuk berdoa. Dalam hadis le teuntang keulebihan-keulebihan doa. Meunoe ka lheueh lôn peugah, doa itu otak daripada ibadat. "Innallaha yuhibbul mulihina bid-doa." Allah Taala sangat galak geuh ureuëng-ureuëng nyang meurengek-rengek dalam berdoa. Meulakée-lakée sabe. Nyang galak Allah Taala. Nyang bék bak manusia. Nibak manusia talakée dua goe nyan ka krom ka. 10 goe talakée nyan hana ipeurumeuen teulé. Watée meurumpok nyan belok ho laén. Pakon le that tameulakée bak manusia. Tapi meunyoe bak Allah Taala, Allah Taala maken le tameulakée, maken galak teuh. Allah Taala mencintai ureuëng-ureuëng nyang meurengek-rengek dalam berdoa. Sabe-sabe meudoa nyan cukup galak Allah Taala. Na kadang-kadang peue nyang talakée geubi laju. Na kadang-kadang peue nyang talakée han geubi-bi. Pakon han geubi? Karena Allah Taala galak geudeungoe su tanyoe. Nyan, hana geubi, pakon hana tabi keu nyan? Karena galak lôn imeulakée sabe-sabe. Meunyoe ka geubi, han tem meulakée. Meuseu hana geubi sakét, hana talakée sehat. Teungoh sehat cit han tem doa tanyoe beusehat. Meunyoe ka sakét, pasti talakée, "Ya Allah, bi beusehat." Nyan berarti rahmat geutanyoe meurumpok meudoa. Allah Taala mencintai ureuëng-ureuëng nyang meurengek-rengek dalam meminta doa. Nyan geutanyoe amalkan ata nyan. Dan mesti lagée-lagée tanyoe harôh taamalkan sabe-sabe tameulakée bak Allah Taala setiap doa-doa geutanyoe. Tetapi, nyoe keu tateupeue mantong, tapi geutanyoe bék tapeubuet. Na hamba-hamba Allah Taala meulakée keu Allah Taala tok sigoe. Beurangkapeue sigoe geumeulakée, hana dua-dua goe. Nyan bék tapeubuet lé tanyoe. Tetapi nyan hamba Allah Taala nyang tinggi. Hamba Allah nyang tinggi, nyang ka tinggi derajat, ureuëng nyan sigoe taulakée. Pakon? Karena meunurot ureuëng nyan Tuhan hana tuwoe, geusigoe kan ka sép tapeugah, peue le-le tapeugah. Manusia pih tapeugah le-le geuh, siat tapeugah ka tuwoe. Karena Allah Taala hana tuwoe-tuwoe, maka bagi ureuëng nyan meudoa sigoe tok. Hana payah peuingat lé singoh. Jadi geutanyoe meunyoe tameudoa peue kheun beuseulamat iman, sigoe tok meudoa. Adapun geumeulakée bak Allah Taala tamong syeuruga, sigoe tok geulakée. Pakon sigoe tok? Karena meunurot ureuëng nyan Allah Taala itu hana tuwoe-tuwoe. Adak sigoe mantong tapeugah, nyan teuingat sabe-sabe kana lam catatan. Tapi tanyoe bék. Tanyoe sabe-sabe tameudoa. Kemudian beutateupeue sigeutanyoe na hamba-hamba Allah Taala nyang hana lé meulakée bak Allah. Bak manusia hana cit. Bak manusia hana, bak Allah hana geulakée lé. Pakon ureuëng nyan hana geulakée lé bak Allah? Karena Allah Taala ka geuteupeue peue geujok, peue talakée lom. Pakon hana neulakée bak Allah? Allah Taala Maha Mengetahui, keupeue dak protes-protes Allah Taala? Talakée nyoe, talakée jih. Peue nyang galak geujok, geujok. Han geujok, geujok sakét, geujok sakét, geujok maté, geujok maté, geujok sehat, geujok aju. Hana geujak lakée lé pakon? Karena geuanggap nyan jak protes-protes Tuhan. Tapi nyan tanyoe bék tapeubuet. Nyan meunyoe hamba Allah Taala nyang ka tinggi, nyan ureuëng nyan hana meudoa lé. Keu tanyoe geumeudoa, keu droe geuh hana meudoa lé. Contoh Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim watée dirhom lé awak kafé nyan, bukon ijak teut, irhom. Ipeugét busu bleuet, ipeugah kan? Geupeugét busu, ilempar irhom. Dari inoe beuipeue keudeh u blang deh, karena ideh apui. Teungoh po Nabi Ibrahim nyan dalam udara, trok malaikat Jibril. "Wahai Ibrahim, peue nyang neulakée bak Allah Taala uroe nyoe, peue nyang neulakée bak lôn, lôn kabulkan bak droeneuh, wahai Ibrahim. Peue beuanco kafé nyan ju lam detik nyoe, anco." Jaweueb lé Nabi Ibrahim, "Lôn meunyoe bak droeneuh hana hawa neulakée sapeue." Man bak soe cit neulakée? Hai bak Allah Taala talakée. Oh, man neulakée ju bak Allah Taala, Allah Taala ka siap geuteurimong peue nyang droeneuh lakée. Keupeue talakée bak Allah? Allah Taala ka geuteupeue hajat lôn hana payah lakée lé. Maka jih, karena tawakal that Nabi Ibrahim ka tingkat tinggi, keupeue talakée lé bak Allah? Allah Taala kan ka geuteupeue peue nyang mau lôn, maka rhot lah lam apui Nabi Ibrahim hana tutong. Nyan bagi hamba Allah Taala nyang sangat tinggi. Nyang beutateupeue mantong lé geutanyoe. Bagi geutanyoe, geutanyoe meudoa nyoe adalah ibadat. Meudoa nyoe adalah otak daripada ibadat. Doa ureuëng nyang meurengek-rengek dalam berdoa adalah ureuëng nyang gét bagi geutanyoe. Nyan. Doa geuteurimong tiep-tiep tameudoa. Geuteurimong. Tapi geuteurimong na padub-padub macam geuteurimong. Nyang peurtama, geuteurimong doa peue nyang talakée geuteurimong. Talakée harta, geubri harta, talakée panyang umu, geubri panyang umu, talakée seulamat iman, geubri seulamat iman dan sebagainya. Peue nyang talakée nyan nyang geubri lé Allah. Nah, nyang peurtama. Tapi na nyang hana geubri peue nyang talakée, teutapi geugantoe nyang gét di nanggroe akhirat. Nyan na cit. Hék tameudoa-doa, bu bagah kaya, meutamah gasien. Beugét padé, meutamah ipajoh lé tikoh. Peue lom, beuseuhat, meutamah sakét. Nyan. Nyan seubeuna jih na geuteurimong cit doa geutanyoe, teutapi hana geuteurimong di donya, geugantoe nyang gét. Geugantoe nyang gét, geugantoe nyang laén. Ka geubri harta hana, ka geubri gasien, ka geubri seuhat. Geubri harta, geubri sakét, sama cit. Nyan. Meunan cit geugantoe-gantoe nyang gét bak Allah Taala, na nyang meunan. Na saboh treuk geujok di akhirat. Peue nyang talakée hana geujok di donya, geujok akhirat. Meunyoe kheun geutanyoe geutroh. Geutroh peue? Geukeubah. Ha, geukeubah sampoe uroe akhirat. Nyan geutroh ataupun geukeubah sampoe uroe akhirat, cukôp le ureuëng meunan. Na ureuëng-ureuëng nyang hana meulakukan haji, tapi na pahala haji, kadang meudoa sabe beumeurumpok jak haji, hana meurumpok jak pih. Na ureuëng meudoa beumeurumpok umrah, kadang hana péng hana meurumpok jak, tapi trok akhirat singoh na pahala umrah. Ha, cukôp le ureuëng meulakée-lakée dum, "Ya Allah, beugeubri macam-macam di donya nyoe," hana geubri, teutapi geutroh uroe akhirat. Bak uroe nyan pih geutanyoe teulah até cit. Na nyang ka geubi donya, na nyang hana geubi. Watée taeu ata geubi akhirat leubeh hayeue daripada ata barokon donya. Leubeh gét kan ata donya barokon bék geubi ri geutanyoe. Ha, ka teulah teuh, am deh ata donya barokon bék geubi ri, pakon bék geubi, karena uroe akhirat watée geubi cukup hayeue ka. Cukup tinggi derajat. Na nyang model meunan. Kemudian na doa geutanyoe hana geubi cit, teutapi geupeuamphon dosa. Peue nyang talakée hana geubi. Teutapi geugantoe, karena na dosa-dosa geutanyoe, maka geupeuamphon dosa. Nyan. Jadi, mandum nyang tanyoe meudoa meunyoe seb syarat, maka geuteurimong. Teutapi geuteurimong hana sama mandum. Na nyang geuteurimong di donya, na geuteurimong nanggroe akhirat. Nyan keuh nyan salah saboh daripada keulebihan-keulebihan geutanyoe berdoa. Nyan, oh noe mantong, leubeh dan kureueng lôn lakée meuáh. Ha, meunyoe na neuk tanyong, silahkan. Peue na neuk tanyong? Doa itu madia. Madia, peue madia? Bahasa Aceh nyan madia. Media peue? Ha? Doa nyan adalah jalur untuk meurumpok geutanyoe ngon Allah. Meunyoe basa lewat nyoe proposal. Proposal. Contoh proposal. Proposal tatuléh di mana? Tatuléh ngon tulisan, takirém bak Pak Camat, Pak Camat neubi rumoh bantuan saboh. Nyang keuh nyan kheun proposal. Ha, nyoe nyang takirém proposal kon keu Pak Camat, tapi keu Allah Taala, nyang kheun media. Nyang keuh nyan maksud doa. Nah, tameulakée bak Allah Taala langsung. Nyang keuh nyan maksud jih. Peue ka abéh? Na lom? Nyoe ka abéh, berarti kita ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.